Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod tayo alumar. Identero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Papagaya maldaw ti Martes 17 apo ti babilang idi bulan ti Oktubre 2023 at tuwin apo ti programa Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagamyo ni Robert Berto de la Cruz edi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin pari di may isang oras ng kampanang idesar kada di damag nga mumi apo nga makainformar kada tayo amin na sangapada, ken kastameten pakaseknan tayo amin nga sangapada. Okay? Mapantay ito apo pailay nga po kada iti manarimaan nga gera ejay Israel. Dito Israeli ports gagayem ken kabsat ken ti Hamas sapo. Amuyo kadi nga rumrumwar nga ti Tel Aviv. Numalagip yung di kalman na nakainuman tayo apo ni Ma'am Marilyn Levy from Tel Aviv, Israel, gagayem ken kabsat, sarsarita kami tatay mo nung agundaway laeng nga po, nangite dapo ti mapang, mangipakpakita nga binegbeg po, digiti kabusor, or digiti Hamas, ti Tel Aviv, kada iti nagkaado nga bomba, gagayem ken kabsat, isusamitin niya, saan niya available ni Ma'am Marilyn, kasi kahit ko ti maki-update ken kwa na, no ana digiti makita na nga rason, no apay nga kasla, maysan ti Tel Aviv, po kada iti target nga bigbigen wenno pagdiswan digitay rockets wenno bomba manipud apo iti Hamas gagayem ken kabsat. May panggap iti Hamas duwa nga Hamas operatives dati nya deportar pinaibileng ti Pilipinas ken nakialyansada kadagiti local extremists dito pagilian dapat iti report iti tawen 2018 plinano apo ti Hamas nga serken ti pagilian tayo nga Pilipinas kakabsat ken gigiyem. Okay? Sabali man na pong estudyante, criminology student apo natay gapo iti hazing papagayam. So ano tayo dito apo dito met idadar ni apo Presidente Ferdinand Marcos Jr. apo kadito taripnong ti ASEAN GCC Summit gigiyem ken kabsat agbiyahe ti Presidente ken paset apo dito biyahe na ti parang i-follow up na kadito saan pa nga nabaybayadan nga sweldo digitay OFWs gigiyem ken kabsat ngimmato nga presyo ti ireka naragsakan ti DA especially apo dito Ilocos region to include Ilocos Norte damit dito nagbali na karine apo Presidente nga dumuraspay ti industriya ti irik wenno bagas iri kabukbukudan tay nga pagilyan gagayem ken kabsat amin digitoy tampok apo para iti maysa nga oras ng kampanaydanon ni programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinururay di regisem kadiri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalin empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, dyan na palabasa po sa nga 10 minutos kalpasan, ti alas 12, gagigim kay Kabsata. Ito po na nakasarsaritak ni Ma'am Marilyn Levy nga aday Tel Aviv from Isabela. Gagigim kay Kabsat. Padpadamag na nga idirabi adu nga klase apo ti bomba. Adin tinda di paki ano man DJ ano maki patulod na apo nga ano tinumuti biyang mapa no sa din no naka-indicate sa jay digiti nagdiswan digiti bomba gagiyem ken Kabsat. Sumaysa ka digiti sa ludsud ko ken ni Ma'am Marilyn Levy target ka di meten ti Tel Aviv when kunana ngem itay ag-follow up apo ta in request ko pa nga ag-update kami gagihim kay Kabsat ngem nagputol meten na nakasumbat gagihim kay Kabsat ngem madlaw ko adadanag nga agar-ari ken ni Ma'am Levy gagihim kay Kabsat. Kita inyo apo dito mapa ngayon patulod na tinumutibiyang dito digiti nagdadiswan dagitoy bomba nga napabetak idirabi mostly Tel Aviv ada dito West Bank gagiyim kay Kabsat adan sa parte ti Jerusalem nga ano na yung isa na ano natin source natin ijay Haifa ada yung gayam dito Haifa dito Tel Aviv ti may isa kadagiti kaadwan apo ti nagbetakan ti bomba idi rabi base apo kadito in patulod ka tayo ti source tayo ijay Tel Aviv gagiyem ken Kabsat nga ano but adda digiti naibislin na nga ano digiti Filipino no pay kasdi apo ti sitwasyon da ijay Tel Aviv kaslahaan dalatang matinag when no makonvinsir nga agawid gagiyem kay Kabsat adda di group chat nga inano na sayang yung malaking sweldo dito sa Israel kung ikay uuwi sa Pilipinas mga ganon gagihim kay Kabsat gaputa ano malagipyo idi kalman idi nakainuman tayo ni Ma'am Marilyn DJ sweldo da ije apo ket pulos nga di mo kitain iti kabukbukodan tayo nga pagilian or mamimpinsan nga awan ti mastercam nga pagtrabahuan gagiyem ken Kabsat DJ iti nagbani na po kasla maawatan tayo iti anag ken bugas iti balikas ni Ma'am Marilyn iti damagin tayo no ada plano na nga agawid especially isuna adan digiti anak na jay ada kapamilya na ada asawa na Kakabsat ken gigiyem ngem para ken kuana adayo nga mapanunot na ti agawid nupay daytoy kano apo nga riribok or gyera ijay Israel ti kadadawilanen nga imatangan ng gyera iti nasao nga pagilian gagiyem Kabsat sipud pay idi adda isuna iti daytoy nga lugar 25 years kunana ti kaddanan ijay ket daytoy ti kariribukan wenno kadadawilan nga gubat nga naimatangan na bayat ti kaddana iti nasao nga pagilian gagiyem ken Kabsat no malagipyo itay uno kalpasan apo deti sorpresa
nga atake apo ti Hamas digiti sumagmamano nga pagilyan gagiyem kasla ko maije United Kingdom, France ken sabsabali pa gagiyem kamsat pinaigetan da apo ti seguridad da aglalo iti komunidad nga ayan digiti Israelitas gagiyem ken kamsat ije China apo adamesa nga pasamak kakabsat ken gagiyem nga mayar ni apo yung China awan digiti imparwar na nga panang paiget na ti seguridad digitay Israeli gagiyem kamsat nga adda sa jay no adda daman sa jay nabagkubagkong ti maysa nga Israeli diplomat pa gigiyem kamsat ije China babaen ti saan pay nga nabigbig nga akusado iti igid ti dalan ije Beijing pagilyan nga China. Napasama ka po dito insidente kalpasan nga nagdeklara ti militante a grupo Hamas iti Day of Rage kontra iti Israeli iti intero alubong worldwide nga ayan digiti Israelitas talaga nga serkenda gagiyem ken kamsat iti likudan dito yung likudan digiti sinagaba nga bagkong iti nagduduma nga paset ti bagi ti biktima na aramid natin nakigubo no nakilaban ka dito yung Israeli diplomat kontra iti suspect no kasta adu digiti nakakita apo saksi iti dito yung insidente awan ti nakaasideg tapno ko matulungan da tinasaong biktima adamit ten report iti biyang ti local media gagiyem kay kamsat nga addan tinatalged nga kasaad tinasaong diplomat wenno biktima agtultuloy met apo nga imbestigar dagiti babaeng ka dagiti otoridad no anya ti motibo ti suspect iti panangatake na iti biktima gagiyem kay kamsat so ano pay awan pay ti lead wenno mangi tunda iti panag kaikonektar ti gubat ti Israel kadeti nga napasama kapo nga pan nakabagkubagkong deti nga Israeli diplomat ti Beijing China gagayem kamsat gaput awmet pay ti report investigasyon ngem saan latta nga maikat nga adda digitay mangi konektar iti detoy gaputa intero alubong gaya mapo deti kalikagom ti Hamas nga pangi saknapan tiriribok kontra kadagiti Israelitas papagayam digiti maysa kadagiti do so nga digiti nasyones nga adda digiti Israeli national gagiyem kaabsat naggasagana da kas kun nagitatayen we have Germany France United Kingdom dapay sabali I think 5 nga nasyon di nangi iti panang paiget da iti seguridad gagiyem kaabsat kadagiti lugar nga ayan apo digitay Israeli gagiyem ken kaabsat ditoy pagilyan tay nga Pilipinas adda nga tamet interes ti Hamas gagiyem kaabsat no pay adda deti damag nga adda duang operatiba ti militante nga Hamas nga makigubgubat iti Israel tinagtalina eda po dito'y pagilyantay nga Pilipinas. Ken dito'y ket nga agupirar ken makialyansa ka dito'y local extremist iti 2018 nagpatingga iti 2022. Ayun gagiyem ken kamsat. Sigon iti National Security National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya dito'y ket maysa nga eksperto iti bomba ngem na aresto ken pinaibileng ti liman nga pabeleng detoy yun ipasubli detoy 5 atawenen ti napalabas gagiyem ken kamsat in waragawag pay ni Malaya nga basit investigasyon ti pulisya adda pay upat nga kangrunaan nga kalikagom ti operatiba ti Hamas nga nagkalikagom nga lumusot when sumrek iti pagilyan nga Pilipinas. May bilang ditoy ti panakapapatay dagiti Israeli iti pagilyan nga Pilipinas. Ayon so DJ apo may kadwa ket maka umungda ti pundo ken ti may katlo mausar ti social media tapnon ti kasta maiwaras ti propaganda da gagiyem ken kamsat may sa kadiri ng yuswat iti rally may sa pa ti mangyuswat kadiri rally kadiri embahada ti nagdudumang mga lugar tapnon ti kasta makaaramid da ti nawalawag nga pan nakawara gagiyem ken kamsat ket may saknap ti riribok gagiyem
ken kaabsat. So dito Pilipinas saan tayo nga nakaligtas iti interes ti Hamas po nga sirkenda ditoy agpapatay da kadito Israelitas nga kasla kadito napasama ko di China pa nakabagkubangkog dito Israeli diplomat. Gigihim ken kaabsat. May naigiti dito nga panagkalikagom ti Hamas gagiyim ken kaabsat. Hindi pa 2018 nga plinano da po dito yung grupo napnon ti kasta makialyansada po kadagitay local terrorist ket agisaknak da po iti riribok. Kinagpaysuna 2018 na-arrestar ti biyang ti Philippine National Police ti Iraqi National nga ni Taha Mohammed Ahmed Al-Jaburi. Agtawin na po din na mapulo kito pat. Dito ikat na arestara po DJ sa Pampanga. Nagsirbi dito kaskemis ken adapay di kitay mangibaga nga adda umiso nga ammo tinasao nga ni Mohammed Ahmed Al-Juri hindi pa nagaramid ti bomba nga detoy apuket rumrumwar nga miyembro ti Hamas ngem insigida apo nga naipay-deport ijay Turkey. Namuan nga idit na palabas nga tawen adda ti opisyal ken operatiba nga nakisarita ka iti local extremist groups tamno mangyuswat da iti operasyon da iti Pilipinas ken makapag-recruit da ka iti Filipino fighters nga mangpapatay ka iti Jews no kunam Hudyo digitay Israelitas gagiyem nga agnanaed iti pagilyantay nga Pilipinas. Pinadas da pa pinadas pa iti Hamas nga parlawaen ti panagdakiwas da iti Pilipinas usar ti social media gagayem ken kaamsat no kay kasta dito nga plano na pagsardeng apo ti gobyerno tayo hanga kasla iti Israel nga talagang aminen da nga naawanan da apo iti information when no nagkurang da apo iti informasyon gagayem ken kaabsat ket saan da nga na monitor deti panag-move ti Hamas tapnon ti nga nangirugi apo iti detoy gubat gagayem ken kaabsat nga ita manarimaan pa laeng ken adan talong Filipinos nga natay gagayem ken kaabsat ken dapay digiti talong mapukpukaw nga digitoy ket hanpay nga nakita aging gana ita may sapay gayem detoy kaditi dinamag ko ken ni Marilyn Lebii no addan information kadagitoy saan niya makita mabirukan niya Filipino ngem kunana awan pay tinaiparwar nga nga informasyon pakaseknan dito nga Filipinos gagiyem ken kakabsat so hantay nga agpaspasimple ako maipanggep iti dito network ti Hamas no ka gapot adagayamen tiyempo nga pinadas da nga sinirek apo ti pagilyante nga Pilipinas ken nakialyansada kadagitay local extremist digiti ekstremista nga grupo ditoy sa bagay haanen nga deta adun digiti napapatay apo nga terorista nga nag-in and out dito pagilyante nga Pilipinas ken may sa apo di expertise da panagaramid ti bomba di ba nagkauso na rin yung suicide bombing dito pagilyante nga Pilipinas gagiyem ken kaabsat so di apo ti may sa karigiti nakamamak enamakpay no saan lang nga digiti target da kaslo kuma Jews Hudyo Israelitas pati dati nga Filipino gaputa makialyansada metapo karigiti lokal nga ekstremista wenno terorista iti pagilyante nga Pilipinas makaramid dati adu nga bomba nga mabalin nga usarenda apo kaditi paggaadwan ti tao gagayem ken kakabsat sumainagi ti dati nga pasama kapo impasigurado met ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kaya aramiden da ti amin nga wagas gagiyem kaamsat when aramiden ti gobyerno ti amin nga wagas tapnon ti kasta iuswat ti pan nakapagawid diti Filipinong apektado iti Israel-Hamas conflict. Segon iti Presidente, saan yagsardeng ti pagilyan? Wenno ti gobyerno nga makikoordinar ti Israeli government may naik tinasaong adang ti pagilyan tapno ti kasta maipan iti natalged nga sitwasyon or mayawid digiti kadaraan tay nga Filipino iti nasaong pagilyan. Urepay ti Ehipto, segon iti Presidente, agtultuloy ti panakisarita na iti gobyerno gagiyem kamsata tapnon ti kasta adda ti posibilidad nga malukatan ti border na
ket ditoy nga maipagna dagiti Pilipino nga mayawid dito pagilya na Pilipinas. Kinuna ti presidente nga kinid daw na iti Ehipto nga mangikonsiderar nga padalanen na iti teritoryuda digiti Pinoy repatriate gagigem kay kabsat daytoy ket iti babaen ti makungkuna nga humanitarian consideration. Silulukat met ti biyang ti presidente silulukat ti presidente nga ti biyang wenno ti airpuerto iti Tel Aviv iti Israel ket usaren digiti Pinoy nga kayat na ti agawid dito Pilipinas aging gaita ket saan pay nga nagawat kadigitay refugees gigayem ken kamsat. Okay, so di apo digitay latest even Russian president ada diti panakinuman na napo kaditi sa baling nga nasyon na tapnon ti kasta tumulong da para iti pan nakapagtalnan apo diti manarimaan na gubat ijay Israel kakabsat ken gagayem so teko nakon saan nga na mailiklik apo ti pagilyan nga Pilipinas ada digitay ada digitay damagen apo nga talagang ti pagilyan tayo ket plinano metten nga sinerek apo dagitoy nga Hamas nga isuda ita tinangirugi apo kada ti riribok ejay Israel kaabsat ken gagayem. Okay, itultuloy dito apo di sa bali pa nga damdama gagyaman tayo kadagiti sumagaran. Thank you very much Dr. Alan Taylan. Mari po dito St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo po di Baguio, kaya tiyo di agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Kastapay gagyaman tayo ti TMT Construction Company, Report 8A, Kabungaan North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Adan amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi kada kayo si pupudno, manipud pa nakaplano, aging ka malpas ti kayo patak dire pasdek. Ti TMT Construction Company, kukuha imat matunan, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Eli, ti Marcos. Agyaman tayo ba ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga daan na po karit nilalaing nga aircon technician tapno ornusen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center may ti Balintawak Street, Lawag City, kukuha imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte, kinikasin Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique,
Second floor, JEMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 32 minutos pasado alas 12 gagiyem kay Kamsat. Speaking about ijay balasyo tao Russia or dati gubat apo ijay Israel. Inawagan ni Russian President Vladimir Putin ti limang nga nangatong opisyal ti Arab nations may bilangin dito iti Iran. Segon iti Kremlin, nakisarita ni Putin iti telepono kada Iranian President Ebrahim Raisi, Syrian President Bashar al-Assad. Plano met nga tawagan na pa ni Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi Abbas ti ken Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kalikagom ni Putin nga agbaling niya tulbek iti panakaisardingen ti riribok iti pagilyan niya Israel. May isa kadigiti na pagsasaritaan da Putin kini Assad ididadalan ti humanitarian aid ije Gaza. Nakasagana met nga bumisita personal ni Putin ije China. Ari sumarunong aldaw tapnon di kasta adadapay nga mapauneg ti koordinasyon dagiti dua nga pagilian. Ayon dagiti Arab nations ti kalikagom ni Russian President Vladimir Putin nga tumulong tapno ti kasta mapasardeng suti base dito ikas pagarigan Arab nation digiti Palestino apo Arabo digito suward nga kung nada nga Israeli Arab war gagiyem ken Kamsat diti gubat pagayam nga nang rugibay idi tawin 1967. So digiti Arab nations ti kalikagum na nga tawagan nga tumulong da tapno mapasardeng ti Hamas nga mangi saksaknap ti riribok apo iti pagilyan nga Israel. Yan yung punto ni Putin no kitkitain tayo gagiyem kay Kamsat ni Russian President Vladimir Putin gagiyem diplomasya ti kayat na saan niya kasken ni Amerikano ni Amerika tinaramid nang imuna po nang ipatulod ka dito ay sopistikadong armas para iti Israel tapnon ti kasta matulungan ti Israeli force nga manggubat yan no makidangadang karigiti puwersa ti Hamas gigiyem kamsan. Kung sa bagay, hindi pa itsempo apo da Yasser Arafat, da Benjamin Netanyahu met lang, ti Israel, Yasser Arafat apo iti Palestine, dito yan ti may sakarite, ni Amerika, nagpulos ken ni Israel gagiyem kamsat no suporta especially ti panakigubat kadigiti Arabo ti pagsasaritaan kaabsat ken gigiyem and even Pilipinas adadeti nagbalin na rakurak ti presidente Marcos nga kadwa tayo ti bihang ti Israel gagiyem kamsat ni met Vladimir Putin timet tinirada na digitay Arab countries tapnon tumulong da nga mang pasardengen apo kadetoy nga riribok gagayem ken kakabsat na may naiga po iti gubat nga mananirmaan ijay Israel kakabsat ken gagayem so dijay idi pay te kunakon dijay ti may sa kadigiti sa bagay adu nga Arab nations ti anti-Americans di ba adu ti kontra kaditi polisiya ti digiti Amerikano nga Arab nations gigiyem ken kamsat siguro gapo iti suportada apo iti biyang di Palestinos gigiyem kaditi Israeli Arab war nga nagpulusan ti Amerika nga nangipaay ti suportada kita inyo Amerika ti muna apo nga nangi patulod kaditi sopistikadong armas para kaditi kastulong na apo kaditi Israelitas idita maarami din apo dito panangraot kadakwada iti Hamas gigiyem ken kamsat. Okay, 30 kitinem nga minutos, kalpasan ti oras tayo ng alas 12. Mapantaya po di kabukbukudan tayo nga lugar, iti Region 1. May panggipa po kada iti manarimaan nga panagani iti pagay or irik. Panaggagapas nga kunada, panagpariper. Ada ka di paggapas makiawanan, di ba no? Puro repair, iti makinan nga paggapit. Ti mapan, gigim kayong kamsat nga kunenda, manamayan di kitay manalon amuyo ka di nga diya ka mo nagpaiso dito
Ngimato apo ti presyo ti irik iti Ilocos Region. Base ti kaudyan nga monitoring ti Department of Agriculture. Iti katingaan dati bulan ti Oktubre, itatanga tawen 2023, ada report manipod ti Department of Agriculture nga mababutin ti 15 aging ganat 22 pesos ti kada kilo ti wet palay nabasa dati kalanang kagapas nga irik gigiyem kabsat dati kiti jay Pangasinan 15 to 22 pesos ijemet La Union nabababa 15 pesos up to 18 pesos Ilocos Sur 17 pesos to 17.50 Ilocos Norte 16.50 to 18.50 ang kaslahamet dito Ilocos Norte 20 plus summit din dito apo ket kay Batugan ti panagnato ti presyo iti 5.88% nga ngimatuan ti Sibubukel nga rehiyon na bigbig ti Department of Agriculture ti nangato nga presyo kada kitay dry palay dito apo ket ti manarimaan niya panagapit iti irik gagiyem kaamsat. Sigon ti Department of Agriculture, iti Pangasinan 18 pesos to 24 pesos ti kada kilo. Dito dry dito yan, ready to mill. Iti La Union 20 pesos to 24 pesos. Ilocos Sur 17 pesos to 22 pesos. Ilocos Norte 21 pesos to 23 pesos iti kada kilo gagayem kay kamsat. Sapay apo ta masatisfied tibiyang ti padating nga manalon kadto nga rumrumar nga presyo apo iti bagas nga kunada ngimina gagayem ken kamsat dito nga presyo apo ti bagas ket masatisfied digitay digitay padang nga manalon gagayem ken kabsat kadto nga presyo ken makaumanay nga adda kita adda tandang nga nagmula gagayem ken kabsat iti paghay nga kasla kadide duma nga tawtawen nga dagitoy ket brok wenno awan kita gagayem. Okay ada deti panangikariapo ni Presidente Ferdinand Marcos nga mapasayat pay ti industriya ti bagas iti kabukbukudan ti nga pagilian. Pagsasaritaan tayo detoy kalpasan de gitoy. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, upadapulo ket 3 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Impasigurado ni Presidente Ferdinand Marcos ti panagsayat pa iti industriya ti pagay iti kabilbukbudan tayo nga pagilian. Malaksi dito impasigurado na pa nga protektado iti biyang digitay mannalon gagiyem kamsat. Imunan nga impresentar di siyentista wenno siyentipiko manibot ti International Rice Research Institute wenno IRI kini Presidente Marcos ti identify genes para iti nababang ultra low glycemic index iti bagas gagiyem ken kakabsat so impeteng ti Presidente nga ti panagkasapulan ti wenno kasapulan at ti agtultuloy nga panangtutok ti garaw ti kooperatiba kabilang ti kontribusyon na iti agricultural sector gagiyem kakabsat ti panaggaraw di iti kooperatiba ket very close iti relasyon da iti bennek ti agrikultura gaputa simple nga rason na po ket kasapulan nga maikonsolidate wenno mapasaya at pay iti biyang dagiti mannalon kakabsat ken gagayem amuyo tekunak para kanya ka ti kabukbukudak nga analysis deti ti kabutbuteng ko na diti mayam-am mo nga barong sistema or teknolohiya iti panagtalon kakabsat ken gigiyem. Anakadit problema tayo iti panagtalon kada gito nga gundaway. Umunang hantay may sapulan nga talaga ti solusyon na DJ kalamidad nga mang perdi apo kada iti mulat ti pagtatalunan anya man na klase ti mulat ti pagtatalunan kalamidad gagiyem ken kakabsat. May kadwa sumaruno digiti nang atong agricultural inputs agpaiso nga adnan mechanization nga mararamid pan naka-mechanize ti biyang ti pagtatalunan but saan nga makaumanaya po nga solusyon detoy okay no daduma tunggal baro nga mayam-amo nga teknolohiya or sistema ti panagtalon gagayem ken kakabsat kaibatugan na ti mas nangat-ngato, nangingina, nga puunan dagiti mannalon. Yan po yung kinakatakutan ko. Di ti kabutbuteng ko apo. Kasi amukmet ti agtalo, nagtaltalo nakmet gagiyim keng kamsat. Mangyam amuda ti baro nga sistema. Mangiparwarda iti maysa nga klase ti bini. No gatangem iti merkado gagiyim keng kamsat nangingina. Ni gobyerno saan met nga makaited ti kasjay. Ti ngato ti kalidad na nga bukel tididid na digiti ano lang gagihim kay kapsat so nga siya ka po mabutengak nga adda mayam-ammo kada tayo may introduce kada tayo nga baro nga sistema apo iti panagtalon baro nga sistema apo iti panagmula anyaman na klase ti produkto especially irik wenno pagay gagihim kay kapsat ti kaamak ko ijay dijay kangina kaibatugan nga gastos ni mannalon na kada iti ibagbagada kaslatatta diri siyentista from IRRI dati International Rice Research Institute ti Pilipinas nga isu apo ti imay nag-research san digiti karuba nga nasyon ket adadda nga nadurdur asdan no bennek ti agrikultura ti pagsasaritaan
gagiyem kabsat gaputa na establisher data imuna dito yung Asia gagiyem kay kabsat iso nga International Rice Research Institute idi tiyempo ni dating nga presidente Ferdinand Marcos Sr. Gagiyem kay kabsat na establisher data so di jeti nakaamak gagiyem kay kabsat nangiyam amo dito nga siyentista ti baro kano nga sistema apo ti panag talon gigiyem kay kabsat or anyaman nga klase bukel maimula gigiyem kay kabsat ana nga tati kay batugan detoy kay batugan nanto kadimanen tinangingina gigiyem kay kabsat so para kanya ka ikan ni gobyerno apo ti importansya ti anil-il digiti mannalon niya dandani dida makabawi gapot kangina ti agricultural inputs gigiyem kay kabsat ni mannalon mapan na ilako na amin diti maapit na gaputa kamkamatin na apo diti pagpunan na kin ni suwaro second crop baga or agsip ti mais agsip ti balatong agsip ti after the first cropping after the first harvest gigiyem kay absat main harvest ti ilako na amin no may subli apo diti nagkauna nga usod digiti mannalon nga no nagtalong ka edisi ka makiket ka nagapit ka ket gagiyem kay kabsat nagapit ka ket ipundom deti irik mo ikargam ti bakar kunada deti nalaga kasla dakkel nga or saan adda sa rusar mo dita balay damaki di likod yu maki adda sa rusar nga dakkel idi gagiyem kay kabsat ipundom sa jay deti irik mo nga expectarem di volume nga impundom nga kanen di pamilyam agingga nga di ka manen agapit kas jay ana ti napintas nga bunga na ti kas jay malikli ka na nga agbaling ka nga biktima iti hoarding artificial shortage gigiyem kay kabsat apay ang kamit gumatang at ada pundom ada pundom nga pagay mo nga pingka pagpabayo pagpabagasin ingana nga di ka tuman agapit kas jay ngamit at tangamin ijay adamit adamit subsidiya nga agapot ti gobyerno tunggal pa nagmumula nagibunong ni gobyerno ti abuno agibunong ti bini so di ti usarem tapno hangkag kamkamat ti pagkasapulam gagiyem kay kakamsat no papintasin pa ni gobyerno ti distribution angim no dadumamit makiket paglalo kada kayo nga nakatugaw adadamit lang adakay ti mabenepisyaran pero dulos buenos hamit nga digiti kwalipikado diti ayuda nga 3,000 sukatan dati nagan ni umawat ti panda diti kaalyansada ti gayemda ti amuda nga kaya da nga mandaren nga inganat mangilo kadakwada is digiti nga rod talaga nga kwalipikadon gigiyem kay kakabsat yun po yung mga makapasurun nga mapaspasama ka po iti binig ti gobyerno gigiyem kay kamsat so para kanya adaman inyam amu digiti siyentista kani Apo Bongbong Marcos sa presidente tayo nga baro nga wagas tapnon dumur aspay madupay ti apit nasken nga aramiden ni Bongbong Marcos sa presidente tayo nga kitaan no mapababana wenno saan po digiti inputs ni dati nga presidente Duterte di ba ada pinirma na din yung order nga libre kuman tirigasyon aging gaitag baybayad pa lang apo digiti mannalon iti irigasyon gigihim kay na kakabsat nakamuno na panan na didi nga pinirmaan na gigihim kay kakabsat okay detoy digiti saan nga maisolusyonan saan na masolusyonan na po nga problema digiti mannalon na mabalin niya mangapit umununa nga mangapit isudat mulada digitoy kalamidad bagyo layos El Nino gagayem kay kamsat medyo nalipatan tayo ti pangtati El Nino gaputi kado dito tutudo especially ti kayan tayo dito probinsya ti Ilocos Norte amuyo kadi ngayon nga tumanen ti Department of Science and Technology ti El Nino alert manibut ti dati nga watch status lamang laeng sigon kadi eksperto gagayem kay kamsat umababot ti 80% ti posibilidad nga mai-record dito sumagmano nga paset up ti pagilyan na agagiyem kamsat may bagbaga nga mabalin nga masagrap iti bulan ti Hunyo, Hulyo agingga iti Agosto maybe next year dito yan ti panagbaliw apo ti warning ket mayataday iti informasyon ti El Nino Southern
oscillation alert warning system gagayem keng kabsat. Maipalagip ngay munan nga na ingato ti El Nino Watch di Marso 23 iti deto nga tawen ngem kinasapulan nga nabaliwan para iti panagserbi ti nasaong balaag kada iti maapektaran nga umili. Iti panawen ti El Nino manamnama nga mas basbasit ti tsansa ti panagtudo, napudot ti temperatura, napigsa di bagyo ken sa balipay nga mabalin nga didigra gagayem ken kamsat. So naingato apo ti alert status ti El Nino iri pagilyan tay nga Pilipinas gagayem ken kamsat. Ya, dito apo ti Rimuar ken dito Rakurak manipud apo ti Department of Science and Technology DOST dito El Nino alert ti dati nga watch status lamang. Laing apo tatan di expert unada 80% ti posibilidad nga mai-record iti nagduduma nga paset ti pagilyan ti epekto apo ti makungkunang El Nino phenomenon na agagayem kamsat nga posible nga deti kano ket masagrap tayo iti masunga da bulan ti Hunyo, Hulyo aging gana iti bulan ti Agosto. Okay? Kasangmanan na po di sabali pa yung adamdamag. Agayaman tayo kadig sumagadat. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, direct na inyo di Baguio. Kahit yung apong ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor Bagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, Silipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin nilalaing nga aircon technicians. Tapnur Nusenda, ti aircon ti nyaman na klase ti Lugan, gagayem keng kaamsat. Tipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, ket kukwa, imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Gagayem keng kaamsat. TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Launin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo si Pupudno, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayo patak diri na pasdek, agserbi ka na kayo si Pupudno. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Mr. Elvis Panabang, and Mrs. Mercy Panabang, in Pearl City, Hawaii. Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, in Banggi, Ilocos Norte. And Cousin Evelyn Pablo Acosta, in Bakersfield, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururan iti gisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito ingaramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration.
Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, inangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy. Dapat na batbating, 4 minutos kasangwa natin oras tayo nga alauna. Gagayim ken kaabsat. Adaman na po, biktima ti hazing. Hangalikod, hangalingid kada tayo, already di kabukbuudan tayo nga probinsya ti Ilocos Norte, ada na po di tayo nagbali na biktima ti Kastoy. Gagayim. Despite apo nga, adan na ipasa nga linteg, dito anti-hazing law, ada lahat na mapasamak nga Kastoy apo. Kaduan na pakapaspasamakan dito, dito initiation, dito nagdulumang organisasyon or fraternities, sororities, ken sa balipay, gagayem kay amsap. Natay ti may sa criminology student, nga dito iket mapagatapan na po nga biktima iti hazing ijay Quezon City. Nabigbiga, babayan ti Quezon City Police District, ti biktima nga ni Aldrin Bravante, 25 titawan na, estudyante apo di Philippine College of Criminology. Na pasamak ti hazing activities iti may isang abandonadong patakder iti nagsulyan ti Santo Domingo Avenue ken Calambay Street iti Quezon City. Na usual inspection babaen ka diti ka kami nga po ti Quezon City Police iti deti nga lugar. Agtultuloy met kami investigar at insidente tapno ti kasta matuko mabigbig no anya nga talaga po ti adda iti likudan deti nga pasamak gagayem ken Kamsat. Speaking about iti deto, iti Quezon City Police District, gagayem kay Kamsat, gut-gutiguten na, gut-gutiguten ti liderato ti Quezon City Police District, tinasursurok ng 20 nga individual, so adan na po, pamalpatat-patan, di iti otoridad, kadite karaman, iti deti ipapatay ti 4th year criminology student, nga ni Aldrin Bravante, tapno di ito ikat sumukon iti pulisya. Segun ti Quezon City Police District spokesperson Lieutenant Colonel May Henyo, malaksid kadid upat nga dan iti kustodiar ti Quezon City Police District gagingab sa adda pay di kiti sumagmamano nga nabigbig nga nasursurok ngem sa ngapulo nga digitoy ket person of interest iti detoy nga pasamak gagayem kay kabsat. Paspasukwenti Quezon City Police District digitoy tapno madingeg apo DJ side kabibiyangan da may naig iti detoy nga pasamak. Rumrumor met iti inisyal nga panag-investigar nga inbiling da apo iti waig ti nagtahan ti padel nga nausar iti initiation rights ti Tau Gamma Phi Fraternity. Ayun, yung sinasabi ko kanina, fraternities gagayem kamsat. Duma already iti institusyon ti gobyerno. Gagayem akademya ti soldado, akademya ti pulis ada mapaspasamak nga kastoy. Impanawag ni Henyo nga ti bottled water laeng ti narecobre ti pulisya iti naabandonar nga patakder no sa dinno nga ni SWAT ti initiation rights di Malem Kalman wenno di Kalman. Agtultuloy met ti panakikoordinar ti Quezon City Police District kenore ti Philippine College of Criminology seknan iti detoy nga kaso. Ayun so sabali man ninapo detoy nga hazing nga napasamak tegunakon iti kabuore iti kabukburan ti nga probinsya addan di kiti napaspasamak nga kastoy gagayem ken kabsat ngem na adalinte gapo nga naipasa babaen iti pagpandayan linteg ti pagilian ti nga Pilipinas ti Senado ken ti lower house dito ket ti anti-hazing law. Kalpasan nga adu apo di kiti nagbalinen nga biktima iti kastoy nga pasamak adun di kitay pimusay papagayam. Okay? Surutin ti dito apo tapno ti kasta babalaagan ken dito balaag para kadiri pada nga naganak diri anak tayo apo bagbagan tayo handa nga sumalsali kadiri kastoy. Aglalo di kitay anan markadon apo nga fraternities or organisasyon nga addan na pasamak nga kastoy gagayem ken kaabsat. Balaag saan laing nga di sumrek no di peket no di anak mo miyembro ket isot makaaramid isot makaigapo di nadagsen nga initiation nga aramiden na gagayem ken kabsat ka di new fights wenno sumrek
gagayem, ket isuti makapapatay, isuti so di apo markanan to, or mabalin nga makaswan, gapu taad nga ro din na pulinteg, nga mangipawil iti nadagsin unay nga initiation, or deti linteg, nga mangipawil apo iti hazing, anti-hazing law gagayem ken kaamsat. Okay, awan na po tinabati pa yung oras iti deto yung aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Deto nga rin na po tipagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes papagayam, agyamang kam tingi panagdingeg kering kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor tapno mangipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs, may sulbong ito'y bueno tayo earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut sarita, hairpin ket nadumapay nga banag. Ngem, dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yo ti lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket
ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say, or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagayam, idanon mi, tinabara kablaw mi, tinagasat nga malem, ti Martes tayo amin sa pada. Oktubre 17, 2023. Ito yung di programa, Tinapalabas. Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Awisen na kayo nga tangkadanggay mi tilasod ti may isang oras tapno iti may kapatagundaway. Ituloy tayo nga ibasa. Isurat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat. Ni pagayam tayo Susa. Ben, kaya dituloy ibasa, dito nga surat, agyaman tayo ka, digiti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kaya ito yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor o mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City.
Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka diti nalalaing nga aircon technician tapno ornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo at sipupudno ti TMT Construction Company. Manibud pa nakaplano aging nga malpas, ti kayat yung patakdere na pasdek. TMT Construction Company kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, Itiwayanay, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Elvis, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipo diti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kini Honorable Sanggunyang Bayan Member Joey Soriano, manipo diti Ili Tibanggi, kani Cousin Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digiti imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digiti babae kas tameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Basa dito surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Susan. Nga ison, ti kararagsa ka na pa nakaselebrar ti kasangay ko.
Kalpasan ti pandangan mi ti maysa nga sikat a restaurant iti syudad. Nagbuya kami iti sine. Ni Lulu Samson, ni Oliver, ni Manong Oliver, ken kastameten siya. Daydi ti kaunaan nga isisirek ko iti pagsinyan, Manong Robert. Wen matandaan aklaunay, iti nga to ti restaurant nga nanganan mi iti maysa nga department store, tinagbuyaan mi asin, tiagbuyaan mi ti sine, Manong ko. Nagtingaan mi ni Lulu Samson iti daydi agundaway. Maysa nga komedya nga pelikula ti binuya mi nga nagbidaan ni Dolphy, Manong ko. Dito'y nga napalalo nga katkatawa, naringgor ti uneg ti pagsinyan, kadagiti paset ti pelikula. Ngem gapo siguro iti busog. Wenno busog ko ken uray ni Manong Oliver, di mi napupuutan ket naiturog mi. Nagsandal kami nga agpadpada, edi agsumbangir nga abaga, tinadungo alakay ani Lulu Samson, Manong Robert. Riniing na kami ni Lulu Samson. Oliver, Susan, agreeing kayo. Nakasilaw ti unig ti pagsinyan. Datay laing tinabati ti deti tugaw tayo. Nakaturog kayo, di kayo met nagbuya. Kinunana. Ininot ngayon mulagat ko digiti matak, talaga nga naranyagin ti unig ti pagsinyan, Manong Robert. Mabilbilang laing ti tao. Lulo, parugin tayo pa nga balbaliw. Kinuna ni Manong Oliver, ang marabi ito na. Kuna ni Lulu Samson, saan abalin alulo? Agar kila kayon to ni tilugan nga, mangitulnog ka da tayo no, kas pagarigan. Apo anak ko adayo ti iling agapuan tayo. Ang imala sige. Pagustuhan kayo tapnon ti kasta ket awan ti makunayo. Kinuna ni Lulu Samson ket naragsakan ni Manong Oliver, inarakop na tilakay. Uray siyak met maragsakan ak Manong Robert. Ta, pagustuhan na kami nga parugyan mi ti pelikula ni Dolphy, iti day di agundaway. Uray ndak nga rod dito ita, mapanak gumatang iti popcorn ken soft drinks. Kaya iti popcorn? Kunana, ay, saan lulo? Di jilatan chichirya, di jil nalabagat bungon na. Kaya medyo na adat. Isu ti gatangem ken sagisa kami nga soft drinks ken ni Susan. Sige, no isu ti kunam. Napanyaro din ni Lolo Samson. Ket ditoy nga naging inisem kami ken ni Manong Oliver. Nakananos nga talaga ni Lolo. Nilulong mo nga Samson niya Oliver. Lulong ta kunam lulong tamit adwa. Kinuna ni Manong Oliver, wen kayam nakaananos talaga. Mamati ka man wen sinusaan kadagidi nga gundaway agtawenin iti 18 ni Manong Oliver. E dinto nga siya ket agtawenak metten ti 15. Naananayan nga baro ni Manong Oliver. E dinto nga siya ket sumagpaten iti kinabalasitang kabsat ko. Nagtultuloy met da Lulu Samson ken ni Manong Oliver iti trabaho da. Ti panaggatang iti butelya, landok, ken sabsabali pay, nga mailako karidi junk shop. Ngem dito'y nga mariknamon, nga medyo nakapsuten ni Lolo Samson. Nga no dadumakit talaga nga ipilit ko pay ket din ti bagik nga siya kon ti mangkuyog ken ni Manong Oliver. Ngem talaga nga saan da nga ipalubos, Manong ko. Dito'y kabsat nga, nagbalin nga, ababalaeng ti uras ken saan da kano na makaadayo gapo iti kinalakayan ni Lulu Samson, Manong ko. At dapay ket din iti agagalen na tunggal rabii.
nga nasakit ti siket na, nasakit ti ulo na, nasakit ti abaga na. Banag nga pagdandanagan me. Saan met nga rod nga kayat ni Lulu Samson nga sulwen latan ni Manong Oliver ti mapanaggatang kadagiti botelya, bute ken wano botelya, kalandok ken sa balipay. Talaga nga ipilit na ti sumurot. Nagbalinak met latta nga mang tarawidwid iti balay, mang dalos, mang isagana iti makan. Naragsak kami uray no kasta. Kaslaag na nayon idin ti ragsak, Manong Robert. Agingga nga dimteng, ti maysa nga dinapakpakadaan nga pasamak. Dito'y nga, agkapkape kami ken ni Manong Oliver. Yor ore mi tirurwar ni Lulu Samson, manipo di ti kwarto na, wenno, ti pagturturugan na nga, aba sa anguti, basit niya aparador. At namin ni naramid na kaslapan nakakurtina na tapno, at damit siguro privacy na, iti pan naturog na Manong Robert. Ngayon kapunta di mi mauray, Susan, mapamumanlangin ringin ni Lulu ang mga tamalado kami tirurwar ni. Aglalo kit medyo mabayaging nga magna. Maunaan na kami di padami nga gatgatang ti botelya ano daduma. Kinunana. Inyangad ko ti tasa nga nagkarga iti kape. Idi may disok ti makdera ket tinurong ko ti ayan ni Lulu Samson, Manong Robert. Ipalawlaw iti ayan na. Bueno tikas la cubicle nga ayan na, Manong Robert. Lulo agriin kayon. Natimplamin wano na isagana min ti kapeyo. Or orayin da kayong kini Manong Oliver ti lamisaan. Kinunak. Ngem awan tinauray ko asungbat ni Lulu Samson. Dito'y nga inlukib ko ti kurtina, Manong Robert. Gaputa medyo aginnagaw pay laeng tisipnget ken lawag. Nakitak nga nakasikig tilakay, Manong ko, nga kasla na imas pay laeng titurog na. Dito'y nga sinagid ko ti bakrang na ket ginunggong ko. Ngeman yan nga kigtut ko, Manong Robert, gaputa, iti pananggunggong ko ken kuana, agsusurot metten ti bagi ni Lulu Samson, Manong. Nagtarayag na nagsubli ti lamisaan nga ayan ni Manong Oliver ket inbagak tinakita. Insigida met atim makder ket inunnaan nakpeket din nga napan iti ayan ni Lulu Samson. Kinalbit na ti switch ti silaw tapno masilawan. Ket dito'y kabsat nga nagikis ni Manong Oliver. When nagikis ket kunana, Lulo, apay metten niya, pinanawan na kamin. Masidegak ket dito'y nakitak tilangan ni Lulu Samson. Nakasikig nga agpayso, Manong ko. Ket idi padataen mi kabsat, adda tinagarubos anabiyag adara, manipod iti agong, ken kastameten itingiwat na. Langit kanya ken uray ni Manong Oliver amok nga kastamet tinariknana. Naging narakop kami ken ni Manong Oliver. Apay nga kastoy ti pusay ni Lolo. Apay nga ginulpen ta. Apay nga di taman la naaramid niya impakita isunay ti doktor. Balikas ni Manong Oliver. Awan ti maisungbat ko, Manong Robert. When awan ti maisungbat ko, gaputa. Jak mayisngaw ti balikas ko gapo di sangit wenno sakit tinakem ko di pupusay ni Lulu Samson. Dito'y kabsat nga nagarimbangaw kami agingga ngay masideg di kiti karuba. Ket dito'y nga tinulungan da kami para iti pan nakaasikaso ti bangkay ni Lulu Samson. Dita kabsat nga naipan iti punerarya.
Wen manong, naipanti nalamiisan na bangkay ni Lulu Samson. Ket urayan minti pan nakaisangpit na, tapnon ti kasta, maikargan itilungon nga kabulbulan nanton amapan iti panungpalan. Makwarta ni Oliver, Manong Oliver, iti Dedi Agundaway. Ti pag-alalaan da, iti paggatang da, iti landok, butelya, kinsab sa balipay. No magastuta amin da ito eh. Awan to ti pagpunan ta. Awan to ti pagpunan, iti taramid kong aggatang, iti bute, ken landok. Ang imawan ti mabalin susan. Kinunana, awan met ti mabalinak nga itulong manong ta talagang awan met ti pamastre ka. Aramidin tan ati amin. Uri no kanunumuan ti kanunumuanin manong Oliver. Basta maidulin niya si tatalingin ngin ti bangkay ni Lulu Samson. Balikas ko nga agsangsangit. Aging kakabsat nga imay digiti opisyal ti barangay. Kadwada digiti taga-munisipyo. Nga kunada, awan kano ti rumbe nga panunuten iti pannaka balsamar kastamet den ti pannaka ilungon ni Lulu Samson. Gaputa, tulong kano ti gobyerno munisipal. Ada ko mo programa tinasao nga tinasao nga gobyerno lokal nga digiti marigriga ta pumusay ket maadaan wenno maipaayan ti libre nga balsamar kastamet den iti libre alungon. Banag nga nagyamanan mi unay ken ni Manong Oliver. Pakaammo kaditi kakabagyan ni Lulu Samson nga isuna ket timusayen. Pakairamanan di kakabagyan da iti probinsya ti Pampanga. No sa dinno nga sadyay nga naaladak da Manong Oliver ken ni Manong Samson. Dagiti taga-apalit Pampanga. Naipatuludan da iti telegrama tapnon ti kasta maipakaammo ti pannakay tabon ti bangkay. Mayuray ti sumyam sakbay nga manidulin ti bangkay tinadungo alakay ani Lulu Samson, Manong Robert. Usay ni Lulu Samson, edi sumangpet digiti taga Pampanga. Partikular iti ili ti apalit nga umay mangkita iti maudi na gundaway iti kabagyan da apimusay. Dagito nga kakabagyan tinapanan ni Dida Oliver ken ni Lulu Samson iti maaladak iti igit ti kalsada nga asideg ti terminal nga nangibatyan kanyak ti inak Manong Robert. Iti pan nakangig ko kadagiti balikas dagiti taga Pampanga nagsubli kanyak dagiti gundaway nga siyak ket ubing pay. Daydi aldaw nga ibatinak ti inak iti mismo nga terminal tilugan ket di na kon sinublianan pay. Daydi bigat nga nakita dak da Lulu Samson ken ni Manong Oliver iti igit ti kalsada nga asideg ti terminal tilugan anang ibatyan da kanya. Oliver ken ni Lulu Samson nagdamdamag da iti kinasya sinno. Aging nga saanen nga nakaliklik ni Manong Oliver nga nangipudno iti agpaypayso a kinataok ken no kasano a nakadano na kiti dayta a lugar ken apay nga addaak iti mismo nga pagtaenganda Manong Robert. Aging nga nagpaysa kaditi kabagyan da Manong Oliver tinakaibaga nga adda ti babae nga mangsapsapul iti anak na. Wen manong, nagsiddukirak simgar digiti dutdut ko. Naipagpabla ka kanupay kadagiti istasyon ti radyo ken telebisyon iti Metro Manila. Tapno, maipakaammo nga sapsapulin nak ti inak. Ngem na paay nga nakabirok kanya.
Base iti panangiladawan da iti babae nga mangsapsapul iti anak na, langa ti inak Manong Robert. Tan nga aldaw, kalilidayan nga aldaw kada kami kini Manong Oliver. Ti panangitulod min ti bangkay tinadungo alakay, nga ni Lulu Samson iti panungpalan. Manipod iti balay na bagkat tilungon babaen kariti opisyal ti barangay kang runaan na di barangay tanod. Nanumuawagas ti pannakaidulin ti bangkay. Nupay kasta para kanyak ken ni Manong Oliver. Napnuan kay ipapanan. Ken di min tupulos malipatan de tangal daw. Ngayon kamin pa nagpakada ken ni Lulu Samson. Manipod pan nagnaging ganay ti simbaan kabsat. Nagar-arubos ti luak, ore ni Manong Samson. Nagababay kami nga gidgiddan nga umaksaw, nga arig na di mi mabagkat na iti dapan wenno sa kami iti daydi agundaway. Narugyan ti misa kabsat. Idi ti daw dawatan ti Apo Padi nga makasaklang iti taeng ti Dios ti kararwa ni Lulu Samson. Inpasnek ko ti nagkararag kidin dawat ko iti Dios. Kasapay ko mataawatin na, ti kararwa ti lakay, nga nangipaay iti dungo kinayat kanya. Saan niya nagsarday ti panagarubos ti luwak? Oray ni Lulusa, oray ni Manong Oliver. Kiti dita ibaon ti padi nga lawlawin mi when numapan kami, iti abay ti lungon, kito may kitain di ti kakabagyan. Da kami ti nagtakder nga kas kaasit ganya kabagyan ni Lulu Samson. Inararakop da kami digiti tao, nakipagladingit da kada kami. Kedi dita malpas aminen digiti nga taong may nangkita ken nangipaay di sabsabong iti lungon. Nagin narakop kami ken ni Manong Oliver. Dandani di mi mayes ngaw ti balikas mi. Ngem may maysa ti nagtumpo nga sarita mi. Agyaman kami lolo. Sapay kumata mapangkan iti talingen ngen nga panaginana. Laglagi pem, ay atenda kaunay. Agyaman kami. Anang nangruna siguro kanya kon niya di nakakaano Manong Robert. Ngamin pariknana ni ayat, kendungo, banag nga jakpulos na rikna iti pudpudno nga inak. Nga ditan ti panungpalan. Nairutin narakop mi ken nagikikis kami ken ni Manong Oliver. Inyikikis mi ti panagyaman mi ken ni Lulu Samson. Nga mawanen ti mabalinan saan min nga maisublipay ti biag. Nga inpulangen ni Lulu Samson, Manong Oliver. Nagawid kami nga awan man laeng ti uray anya nga nagsasangwan. Adda digiti tattao nga may pelaeng nangitulod kada kami ti balay. Ngem na ininot damit amin nga pimanaw. E di dududwa kami anyan nga liday ti balay. Dagito'y mataksap sa pulen na ni nadungo alakay. Amin nga suli kita, pakaramanan ti ridaw, nga masansanayan ng agtutugaw. Ngemawanen. Sangit ken dungaw, tinagaon kanya, Manong Robert. Kami metlaeng ken ni Manong Oliver. Wen Manong, naglabas pa iti aldaw, sa nga pulo ket innemilin ti tawen ko, ag sa nga pulo ket walumetten ni Manong Oliver. Intultuloy ni Manong Oliver ti pagsapulan, ti panaggatang ti buti ken landok. Ngemitakit sa anen nga kariton ti usarna, no diket may sa nadaan nga tricycle, nga daan uno motor nga daan iti sidecar nga tekunada, kurong-kurong. Nakagatang ngamin babaen ti panagin inot mi nga dua.
Ngem may sa kadagiti reklamo kini Manong Oliver ket isuti kina istrikto na kanya. Saan na kayat nga rumarumwara kiti balay? Aglalo no agmay sa. Saan na pa'y kayat nga makibarbarkada ak? Ngem isu naman no, adu digiti barkada na. Ada lalaki, ada babae. Nudad duma umay da iti balay ket agsasango kami met ket di. Isango nakmet. Ngem no siyak nga agsulsulot ti mapan ket nakaungungit unay. Kas iti na minsan nga adda tinagdamag kanyak nga barito no sa dinno ti pagteengan ti maysa kadigiti karuba. Nadat ngan na. Ket di ta makapanaw ti lalaki nga nagdamag. May kaman ditoy. Ape mano. Asino di nga kasarsaritam? Ang kung mo. Nagdamag laeng, nakita met nakabisikleta, kinadaklaeng iti-igit ti kalsada. Maamwak laeng nga, sabsabali ti ranrantaking ka, di kita nga lalaki ti dito, yung umayda dito yan, lalo no saan kang babantayan ha. Anya ti aramidem, kinunak, basta, saan ko nga kayat nga tiladda nga, umas asirigkin ka. Nakais-istrikto ka unay, idinto ta si ka. Kanain kamit nga rumwar ti rabi, mabutbuteng akpay ng agmay-maysa. Kinunak nga kasla, agpasig wenno, tumangsitak. Anya kumatikwem, kit sa anak mit nga umadayo, adaklay nga tilawlaw ti arubayan. Kinamom, di mamuaya nga, agsubli-subli ak mo, adda kitirwar nga, may mang liklikaw ka dito yung balay no, adda sa bali nga tao. Tiamom, bebeang ka. Kasta aya, sige. Mapana ko nagluto ta, mangantanton. Surat ni Pagayam tayo Susan, agyaman tayo karitso maganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, dirikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti TMT Construction Company, iti 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod pa nakaplano hanggang nga malpas ti kahit yung patak dire na pasdek, agserbi asipudno, ti TMT Construction Company, babenti pa ng imaton, panangidaulo, ti agtagi kwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, nga kaming ti konseho, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician, staff no ornusin dati aircon tilugan nyo. Tipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Cousin Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, dita Wayanay, dita Pearl City, Hawaii. Kani Mr. Onofre Durupan, manipod diti Wayanay, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian.
Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ni Manong Oliver, Manong Robert. Ngaminjak kayat nga dati pagsubangan wenno pagririan me. Nagbalinmet nga dadungo kanyak. Nadungo kunak tadda digiti gundaway nga. Adda digiti sagot na no kasta nga sumangpet. No saan nga arwaten, makan, chocolate, ken sabsabali pay. Agingga nga iti may sa amalem nga isasangpet na kabsat ko. Adda ti basit nga nabungon nga inyawat na kanya. Oh, regalok dito ken ka, oh. Amok dandani man ti kasangay mo. So nga, insapsapa ko na mga no, magastok ti gatang ko. Anja dito mano, lukatam maatap no makitam. Inininot ko nga rod nga linukatan. Basit a box, ngem nabungon dito iti, bungon ti regalo. Talaga nga regaluan na kon. Alawas pa'y sa kasangwanan ti panagkasangay ko. When amangan nga rod no magastok, kit may mayatin di nasapang, imtawan ti maitid ko keng ka, pwede mo kayat. Aman kayat ko, ibaga mo na, niya detoy, lukatam. Intuloy ko alinukatan. Kaya di maikat ko ti bungon, Manong Robert, amukon na niya ti regalo na kanya. May isa nga cellphone, kabsat ko. Adda ngamin idin cellphone ni Manong Oliver gaputa. Adda digiti papapanan na nga talyer nga itawag na keng kuanan o adun digiti urnong da alandok. Oh, adan ti pangkontak ko ken ka. Tawagan ka no adda kitirwar. Ket mamwak no anya ti aramidem diti unek. Kipad pay laeng digiti nga cellphone. So nga saan pay nga digiti sofistikado wenno moderno. Sumet la ti kabalina. Saan akmet kagsapsapol ti moderno nga cellphone? Osto dito yun. Amok met ti agusar ti cellphone kaputa isursuro nakmet ka deta cellphone mo. Sika siguro tanakad adumet nga nakapunbok dita cellphone mo. Adu pa'y babae. Kunak ken kwa na. O kagam ti cellphone ko aya. Kinunana. Kitwen no ipausar mo. Di ba isursuro nakmet nga agusar ti cellphone? Sikapay tinang isuro kanyak nga agsurat ken agbasa. So nga amok basit ti bumasa, amok met nga isurat din tinagang ko ken sabsabali pa nga balikas. Sige. Agi punbok kan tumit din ti number digiti gagayem mo. Ken oray digiti agar arim ken ka. Balikas na. Ada ay agar arim kanya, tila ibagbagam. Iparit mo pa nga rumwarak. No adda umay ditoy. Awisim nga sigud nga umadayo. Kasano nga adda umay agarim kanya. Balikas kumet manong, nagkatawa ket, balbalaagan ka. Saan niya tilada nga umay makaarim-arim ken ka. Adula unay nga ammom. Thank you gayam itinatinted mo nga cellphone. Oh, masilig ka man dito ita, kisek ti pingping mo. Kinunak manong ket, inagkak ni Manong Oliver, iti daydi agundaway.
Dita nga di minaliklikan manen ken ni Manong Oliver tinang lagip ken ni Lolo Samson. Dedi may kasangapulo akasangay ko idi ipasyar na kiti syudad. Nangan kami ti maysa nga sikat a restaurant. Nagbuya kami ti sine, Manong Robert. Makais-isem kami ken ni Manong Oliver. Ket kasangwanan niya na pang kami nagselebrar iti restaurant idi nga nanganan mi kada Lolo Samson. Dimmagas kami ti Campo Santo. Napan kami iti tanem ni Lolo Samson ket nanindi kami iti kandila. Ken adda sang kabasit nga indaton mi nga atang nga makan ken ni Lolo Samson. Kalpasan na manong osar mi ti kurong-kurong nga pagilugluganan na iti bute ken landok. Nagturong kami iti syudad ket ditoy nga tinurong mi ti restaurant nga nagselebraran mi di kada Lolo Samson. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Aldaw, Manong Robert. Agtawe na kidin ti sangapulo ket walo. E dinto nga ni Manong Oliver, ket agtawen metten ti 20 ket maysa, kapsat ko. Nagtultuloy ti kasla pa nagkabsat, nga panangibilang mi ti tunggal maysa kada kami. Wen Manong, awan ti sapulek nga panangdungo ni Manong Oliver kanya. Isu nga impaay kumet ti panagrespeto kenkwana, ken ti panang surot ko ti amin nga bilin na. Uray no medyo kasla mabikbikkelak gapu iti kinaistrikto na. Ti saan na kayat ka panangas asideg di babbarukan niya. Wen kabsat, kasla akla maysa nga sanikwa nga maiduldulin latan iti uneg ti balay. Kabsat nariinga kidi agtugtog ni Manong Oliver iti kwartok. Susan, rumor ka man. Wen Manong bit lang ta ornusik ti buko. Kinunak, pinagsilaw ko ti silaw ti uneg ti kwarto na panag iti sango ti sarming. Sinagaysay ko ti nakusukuso a buko, kabsat ko. Kwarto nakatakder ni Manong Oliver. Ada riti kabagyan nga, taga Pampanga. Ken, ada kadwada. Kinuna na kanyak ngem, kasla naliday ti panangibalikas na nga, ada kadwada. Rimwarak nga rod, ket napan kami ti panakasalas. Ada ngagpayso ti taga Pampanga Manong Robert.
Ngeman niya nakigtut ko kabsat ko. When anya nakigtut ko. Idi naunday nga panawen ti unig ti sangapulo kitong patatawen. Makitak manen. Adday sunay ti sangwa anak. Manong Robert nupay naunday ti panawen. Malasin ko. Ti inak manong. Kinadwa na di kalbagyan da manong Oliver nga taga Pampanga. Dito nga masidig kanyak kit inarakop nak. Ngem saan ko ngay narakop di kiti ima. Nupay kasta. Nariknak ti bara ti bagina. Manong ko. Pakawanin na kuma. Pakawanin na. Inulit-ulit na ni pamakawan ket tunggal balikas nga idadawat na iti pakawan. Umirirot ti arakop ti inak kanya, Manong Robert. When makaluluan ni Manong Oliver, ken ure di kiti kinadwa na kabagyan da manigo di probinsya ti Pampanga, agsang sangit na. Jakmet nagawidan ti panagarubos ti luwak. Ken jak nagawidan Manong Robert lupay awan iti panunod ko, inarakop ko ti inak. Ken saan na niya sinublyan pa iti trabaho na kas may isang entertainer. Ngamin andaan kanon iti trabaho wenno naikan iti gundaway nga nakapagnegosyo. Ngem inbaga na kanyak. Ngay ti lasod tinaundaya panawen. Iti tawen ko nga sangapulo ket walo. Manong Robert. Siya matawen na saan kami nga nagkita. Ket ditoy nga saan niya nagsarday iti panang birbirok na kanya. Mamati akmet gaputa na ibaga nga rod digiti kakabagyan da Manong Oliver. Idi pimusay ni Lulu Samson nga adda nakita da babae nga mangsapsapul iti anak na. Iti biyang ti telebisyon, pakiramanan pa iti radyo. Agingga nga nikanda ti gundaway nga napan ket impudnuda nga addaak iti sidong ti kaanakanda nga ni Manong Oliver, Manong ko. Nagsasango kami pakiramanan ti inak. Kasla nalipatak meten di iti ranggas na kanya. Kasla pinunas en tiragsak nga makitak manin ti inak, Manong Robert. En pakadanak ken ni Manong Oliver. Oliver, iuwi ko muna si Susan. Gusto ko makasama ko siya kahit hindi man lang magtatagal. Babalik din siya rito. Sa'yo ko sinasabi ito dahil ikaw ang alam ko nag-aalaga, tsaka yung lulo mo. Pero wala na yung lulo mo. Parang awa mo na. Uhaw na ako, sabik na ako makapiling ang aking anak. Para man naman malaman niya kung ang pagbabago ko. Balikas ti inak nga aglulwa. Nagtunged ni Manong Oliver ket kinita na. Nakitak ti panagrigreg, dagiti luan na Manong Robert. Nga panawak ni Manong Oliver, tinungpal ko ti inak. Ngem ingkarik ken ni Manong Oliver, nga sublianak. Ag subli ak iti sidong na ket ituloy mi ti panagkabalay mi kas nagbinilangen nga agkabsat, Manong ko. Nagawid kami nga ro diti probinsya ti Pampanga, Manong Robert. Saanin nga ti dati abalay nga inupupaan mi ken nagiyanan mi ken no sa dinno nga naramanak ti ranggas ken ulpit ti inak. Sabalin ti nangiyawidan na kanyak. May sa abalay abong galo nga iti abay na kita dabas si ta groserya,
Manong Robert, ito na ngayon ang bahay ko. Para rin sa'yo ito. Bahay mo na rin ito. Dito ka na rin titira. Maraming beses nang nakapunta yung mga kamag-anak ni Oliver dito dahil niyayaya ko sila hanggat sa nabigyan ako ng pagkakataon na hilingin sa kanila na samahan ako papunta na Ilocos para makita kita. Inarakop nak ti inak, manong ko. Agingga nga rimwar ti dua nga babae di may sa akwarto iti balay. Ma'am, bubuksan na namin yung groceria. Wag muna, magluto muna kayo. Magluto kayo ng masarap na almusal. Kakain tayo. Ito pala yung hinahanap kong anak ko, si Susan. Kinunana nga mangrugimanen, nga agsangit manong Robert. Ko, mailiwak launa yan kini Manong Oliver. Kanayon digiti text na kanyak nga mangkumkumusta, ken ibagbaga na met nga kailiw na kuna yan. Ngem imbagak nga sa anak paylay nga makaawid gabut ipapas ko ti iliw ko ken kuana, wenno iliw ko ken ninanang ko, Manong Robert. Amok nga dismayado ka iti sumbat ko nga mawanti mabalin ko. Kasla jakmet kayat idin ti maipusing wenno mayadayo, ken ni inak wenno ni nanang ko, Manong Robert. Ang ginagay ni may sanang daw, agarup alas 10 nga ta idi, tibigat. Idi ta nakigtutak na pasungadak ni Manong Oliver kadwana digiti. Kakabagyan na manipod iti apalit. May nakdinanon ni Manong Oliver. Dito'y kabsat nga, naragsakak gabutay may kiti di makasilig kanyak inarakop ko. Mailiwak unahin king kamanong. Ngem, sorry, jakbit mapanawan ni nanang. Uray sunagit kailiw kumet. Mabalin la ko mga gudwa ekti bagik. Ibatik ti kagudwa na kin ni nanang. Ket isarungkar ko ti kagudwa na kin ka. Nabayag kun ngay naramin. Susan, uray siya. Kang kanayo na salsalukuban nakniliday tunggal malaglagip ka. Ketita kahit mo ay bagakin ka. Anya ti bagam. Ay ayatin ka. I love you, Susan. Amok nga basol deto'y gabuta nagbinilang tanga kasagkabsat. Diyak magawidan to'y riknak. Ayo kanya kun ni Manong Oliver saan met nga kimuntra nga maddakano kada kami nga mangtingi-tingi tirik nami gaputa nagbinilang kami nga agkabsa pinalpalutput nakpay ti inak no kasano iti tratamiento kanyak ni Manong Oliver ket inbagak ken kuana nga nagbalina ka na pateg inbagak pay ken kuana ti kinaistrikto na kanyak nga di na kaya tarumrumwara kiti balay makais-isem ti inakin kinunana. Siguro, talagang may damdamin na siya sa'yo. Dahil ganyan ang ginagawa niya, overprotective sa'yo. Kinuna ni nanang banag nga imnise makmet. Itamanong kasla saan na ka makapagdesisyon no awatek ti ayat nga idijaya ni Manong Oliver wenno saan. Dituyen kabsat ko nga rikipak deto'y surat ko ket sapay tanait kari nga inbasa mi di programa. To'y pagayam mo nga si utang iti anos iti panang ibasa mi di deto'y nga surat. Susan. Panangipatulod mo iti deto'y surat mo. Talagang napnuan kay papanan ken
kasla di malipatan na pakasaritaan, ti pakasaritaan ti biyag mo kinayat, bueno ti napalabas mo. Para kanya, saan niya tubeng no nagbinilang kayo ng kabsat, total, kitam ti relasyon nyo, kit adayong agkabagyan kayo. Laeng gabot na tinarakin na kayo ti lulo ni Oliver, nga di lulo Samson, na si degtirik na ayo, titunggal may sa kasagkabsat, kaya puta di mo matimpagar nga agayat keng ka ni Oliver, ngamita, agayatin keng ka. Ngam, para kanyak saan ka nga idurun nga awatem ni Oliver. Ngam no di mo awaten, kasanon to nga ti kasakit na ken ni Oliver. Ken si ka, kasanon ti kasakit na. No awatem met, kasanon to ti kinaragsak, titunggal may sa kada kayo. Adaki nagtinga, kas ko na ni mother mo, si ka metlaeng ti makadesisyon, wenno dua kayo metlaeng ti makadesisyon, iti dayta nga banag. Deta laeng ti kapanunutak, iti dayta sitwasyon mo iti agdama, nga kunam pagayam kususan. Ulitek ti agyaman, iti panangipatulod mo iti deti surat mo, iti programa tayo, Tinapalabas. Iti kami, ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Martes, agyaman kam, tingkay panagdingig, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.